kusakukonda koma kusafuna kukusiya. Palitu achikondi ena ake amene amakhala zochita zawo zodabwitsa kwambiri. Iwo samakukonda, samakutreata bwino azimamuna wawo mkazi wawo, komanso at the same time samafuna kukusiya, kukupanga set free. Lero tufuna tikambirane kuti ndi chifukwa chani amapanga zimenezi, komanso tikambirane kunena kuti iweyo uone zizindikiro zanji pa khalidwe limeneli, komanso zili ndi kuyipa kwanji nanga upange bwanji. Tiyambe choyambirira why they stay. Chimene amapangira zimenezi, fear of being alone. Pala anthu ena amaona ndikasiyana naye, anthu aja amadziwa kuti munthu uyu ndi wabwino kwambiri, munthu uyu amadziwa kukonda zonse nzabwinobwino kwa iyeyo, komano mbali langokhala kumbali yawo, iwo ndi amene chikondi chathera. Ndi amaona kuti ndikasiyana naye to ameneyo ineyo ndizakhala ndekha. So they are afraid of being alone. Komanso amakhala they are looking for comfort and convenience. Amakhala anthu amene amadziwa zonena kuti chinthu chimene achifune kwa inu amachipeza akakhala akuchifuna, sinanga ndinu munthu wabwino. So your convenience komanso the comfort, amakhala akuopa kuti zinthu zimenezi ndizikhala naye ngakhale sindimankonda, ndikumadabulabe, ndikumayenda zinthu zosapanga, kumapanga zinthu zosemphana ndi zimene inuyo mumafuna, komano akufuna kuti angokhala nanu. Komanso anthu ena zimenezi amapangira ifanira kuti control tu basi. They want you around but on their terms. Akungokufunani inuyo kuti mukhale around. Sinanga ena amene akuyenda nawo sizimatheka kuti iwo apange control. So akufuna inuyo kuti mukhalepo around, musapite kwina kulikonse. Komanso ena amapangira zimenezi ifanira kuti nkhani yake ego tu basi, kukhala ndi kamtima kozikweza kena kake. So they don't want others to have you. Pala anthu ena ake amene samakukondani komanso samafuna kusiyana, ifanira kuti ali ndi ego, ali ndi nsanje basi, safuna kuti inuyo mupeze wina and you should move on. Mtokhaza kuti even munasiyana, mwamuna kukhala kwina, mkazi kukhala kwina, komabe still sakufuna kuti kumene ali wina uja apeze wina. Basi ali ndika ego, amaona la ndinyozeka. Ndiye ndi zizindikiro zanji zimene you should look for. Chizindikiro choyambira, they give little effort to expect you to stay. Amakhala anthu amene ikapo chidwi komanso ikapo mphamvu zawo pa relationship yanu ija, zinthu zimene zingakupangitse inuyo kuti mukhale. Komanso anthu amene they get jealous if you try to move on. Ndi anthu amene amakhala ansanje akakuona kuti inuyo ndi munthu amene you are trying to move on with your life, so they are jealous about it and they keep you confused, no clear commitment. Pala anthu ena ake amene even sudziwa kuti pali tsogolo la banja linalilonse, kukusiyani inuyo in a confused state, and amakhala unena kuti even commitment they don't commit themselves to you. So ndi chizindikiro chene chimene mungachione mwa anthu ngati amene wawo. Now my effects on you zindikuipa kotani. One, there is emotional exhaustion. Sinanga inu makhala mukuganiza zambirimbiri, koma awo adi amandikonda, koma adi awo tizakhalira limodzi mpaka nakalekale, awo azionesa ngati kuti ali nkwina kumene amapeza comfort. So there is that emotional exhaustion in you. Komanso feeling stuck in a one-sided relationship, and then you end up feeling kuti I think ndine ndekhato amene ndilimo mbanja momo, or ndine ndekhato amene mankonda mkazi wangayo kapena mwamuna wangayo. So you are feeling stuck. And kamene kaso kamakhala kupweteka kwambiri munthu kamakalingalira, ndi zimene zimapangisa ena kuwonda, ena kumazitirira akakhala okha, komanso losing your confidence and peace of mind. Chifukwa cha zinthu ngati zimene zimakupangitsa unena kuti usakhale ndi mtendere wa mumtima, kakhomfi kamene munthu wina aliyense amene akhale nako osakhala nakonso. Now mupange bwanji, what to do? Chinthu choyambirira, you have to recognize the pattern early. Inuyo muyesetse kuzipanga identify zimene zizi kumayambiriro komwe. Komanso you have to ask yourself, muzizifunsa nokha kunena kuti am I loved or just kept around? Ineyo munthu uyu amandikonda adi kuchokera pansi pa mtima, kapena angofuna ndingokhalapo mmoyo mwake. And mukazindikira zimenezi, now mukuyenda mumuyitanise and discuss about it, kuzikambirana and find solutions. Kuti kodi tsogolo lathu ndi lotani? Limene ndi funso lofunikira kwambiri limene mmeneke muzifunsananso mukakhala kuti mwamuona kuti wina wake akuluza track m'banjamu. Chimene mungadziwe nchonena kuti real love sets you free, it doesn't trap you. Chikondi chenicheni chimakupangani inuyo mfulu, chimakupangani set free, osati kukumangani inuyo ndikumamva ngati muli pa kwekwe wina wake. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching, and see you in the next one.